Na den manpikin. A no taki frow ben weri bruku. Un leisi du fa a frow taki a frow ben weri wan yapon. A frow ben weri yapon. Na bruku meki gi manengre, dati na en san a kulturu buku fu un e taki. Wan manengre mus weri bruku, wan frow mus weri yapon. A no tra fasi taki manengre e weri yapon. Want a kulturu taki un no mag de batiman. San ede meke te yu go na den bonukampu fu wan Para, den no e leri un taki wan frow no mag de wan lesbisch. Wan man no mag de wan batiman. Dati wani taki na wan bruya kulturu yu abi. That's right. Want a wet fu Most High taki wan man mus de leki wan man, wan frow mus de leki wan frow. Gi mi 1 Timotheus 2:9. Wi e go gewoon na a kulturu buku fu un luku fa un weri. Want den sani di den sma e leri unu na soso rommel. Soso rommel den sama e leri unu. Go na ape gi mi. Want san a bonuman e leri te yu go a bonukampu. A buurvrouw fu yu yere a ben drai wan poku taigi yu, a e koti odo yere. A bonuman e tyari paati. Ma san a kulturu buku taki un vermaan un naaste. Yu no mag hori yu naaste na ati. Ma a bonuman e meki yu hori yu brada na ati. Te yu feni wan pikin moni, a bonuman o taki luku baa anga den man di yu e waka yere. Den man ben poti sani gi yu dringi tra dei dya. Dati na san a bonuman e leri un. Omdat a bonuman no sabi neks. Meki a man opo go suku wroko. Leisi. A buku fu 1 Timotheus 2, vers 9. Sosrefi den uma musu weri krosi disi no sori den skin. Sosrefi den uma musu weri koosi san nái sori den sikin. A buku taki a frow mu weri yapon. Ma tide na a dei yu abi verschillende yapon. Bepaalde koosi yapon san wi e weri a ná fu waka a staati, na gi yu man osu te yu de a ini kamba. San den frow e du, e bai den pikin sneisi jurk fu den sneisi, e waka e weri a strati dyaso. Yu a ná pobiki. Yu skin meki gi yu man oso, yu a no wifi. No kon prati yu skin anga tu, dri man. Prati yu skin anga yu man. Dati na san a wet taki. Na weli sani san e soli yu sikin. Leisi. 1 Timotheus 2, vers 9. Sosrefi den uma musu weri krosi disi no sori den skin. Frow, a wet taki yu á mu weli koosi san e soli yu sikin. Dati a wet taki. Go klagen gi Gado, yu no mu kon klagen gi unu. Unu na Beibel wi e leisi. Na den sowtu Jezebel disi e abi Beibel a oso, ma den no e leisi. Gi mi Leviticus 19. Den sowtu bigisma disi, luku san den e du anga den umapikin, den e gi den abra leki huru uma. Kon luku san den sowtu Jezebel oma disi e du. Want na den oma den moo wikiti sama a goontapu ya. Te fu den leri den pikin meisje fa den libi anga den man, fa den go ama anga den man, fa den weri. Da den bigi Jezebel oma disi e wani kon plei orde mee. Yu gaandi gaandi kaba, toku yu wani weli sani e soli yu sikin. Sama o suku yu? A ten fi yu pasa. Leisi. Leviticus 19, vers 29. No pori un umapikin fu gi en abra leki wan huru uman. A buku taki yu no mu pori umapikin fu gi en abra leki wan huru uman. Fa yu o du en? Den mma fu a ten ya tu, san den e du? Den e bai pikin lawlaw stretch gi den pikin beibi. Of gi den pikin meisje fu 16 yari. Da den pikin meisje o kon waka anga pikin mangri gogo e waka e meke sani. Da san den pedofiel e du? Da den pedofiel e schraap den beitel. Da te den verkracht a meisje fu yu, den o wani taki a man fowtu. Ma na yu meki den verkracht en. Efu yu e weli moi yora gi a pikin, ma a denki wan man o lostu a pikin na ape. Tide na a dei den frow e plei wan bun bigi rol a ini a libi fu den baakaman. Want na yu leki man e kweki a meisje kon wan fasi. Da te a meisje kon doro wan leeftijd, da a e tron probleem. Da yu sabi san den frow e du? Ei, na den manengre abi a fowtu yere, na den p'pa sma fu a teki. Ma te a pikin e leri, noiti a e taki ei, na den p'pa sma fu a teki. Ma solanga a probleem kon, a e pusu en gi a man direct. Gi mi en, soldier. A buku fu Ezekiel 16, vers 44. Luku, ibri suma disi de koti odo sa koti da odo disi agensi yu taki: Soleki da mama de, so en umapikin de tu. Na a fasi fa a mma de, na so den umapikin e de. Enke fa a oma e koli gi en ya, yu sabi taki efu yu si a meisje fu en, a e rebel moro ensrefi. Efu a mma wan Jezebel, a meisje o erg moro en. Want na den mma kweki den kon so. A kulturu buku taki yu mu leri yu meisje bunbun sani. No gi en abra leki wan huru uma. Yu si a meisje fu yu e komoto a osu anga wan pikin syatu, fa den e kari den sani, short. A meisje fu yu de anga wan short, yu leki mma korigeri en. Ma yu sabi san den mama e taki, fika en, fika en, a wan koosi namo disi dati. Luku san den meisje e weli tide na a dei. Ondrobuku den e weli kon a staati. Nownow den nái weli BH moo, yu o denki BH kon dii. Nownow ala sowtu bobi yu e si a staati. Fosi toch, te yu ben si wan bobi a ben de wan gaan sani gi yu. Ma tide a hii dei sama e si bobi, yu e weli fu si bobi hii dei. Omdat wi e toon huru uma tide na a dei. Wi á wani holi den wet fu Most High moo. Kon meke meisje e waka sondee BH, san na a libi na ape? Yu bobi meke gi yu man oso anga a beibi fi yu fa yu soigi. Na fu gi taa sama. Ei, gi mi a kulturu buku fu u baka, soldier. Go go a Sefanya 1. A vers 8 de. Wan u ben taki over den koosi san wi e weli, wi o go doro a ini den. Wan frow á mag weli bruku, wan man á mag weli yapon. Dati a san a Beibel taki. Leisi. A sani na ya, den bonuman nái leli u den sani ya so. Den wetiman nái leli u den sani ya so. Èn a didibi ya so seefi ná o leli yu en tu. Gi mi en dape, soldier. Den sama di e weli bruku, den frow, anga den man di e weli yapon, wi o luku san o pasa anga den. Leisi. A buku fu Sefanya 1 vers 8. Èn a pasa so, tapu da dei fu da ofrandi fu Masra, dati mi sa strafu den fesiman nanga den pikin fu da kownu. Gado strafu den pikin fu den kownu, want wi a den kownu, den pikin fu den, den baaka meisje anga den ingi meisje, Most High o strafu unu. Leisi. Nanga ala suma disi weri den fremde krosi. San na den fremde koosi? A wet taki wan frow mus weri yapon, wan frow no mag weri bruku. Te Most High kon a si wan frow anga bruku, a o go kii yu, omdat a fremd gi a man. Efu yu leki man e weri yapon, te Most High kon, a man o kiri yu, a Most High no e dili anga batiman. A sani na simpel. Efu yu weri wan fremde krosi san Gado taki yu no mag weri, a man kon, a man o go kiri yu. Want wi e feegete taki a Most High ben kiri den batiman fu Sodom anga Gomora. Wel, tide na a dei Most High e kii ete. Dati un sabi. Un daai weli bunbun sani na un sikin. Èn san? Den frow san e waka pasa anga den pikin strak sani. Te yu e waka, mi o taigi yu fa a man e denki. A man o denki taki a sma dati a wan dagu bonyo. Èn te a dagu si wan bonyo, san a dagu o du, a o go beti. Te a sma weri bruya, yu no abi wortu fanowdu fu gi en. Na gewoon yu e go, yu kolikoli, yu go a ini a lai, yu lowe komoto na ape. Teach! Ma te a frow weli na a fasi, yu seefi o taki boi, mi abi fu teki en frow poti a ini osu. Daarom yu leki frow yu abi fu tyai yusrefi bun. Efu yu á e tyai yusrefi bun, yu á o fende wan bun man. Yu no kan de wan wikit frow dan yu e verwacht wan bun man. Efu yu a wan probleem frow, yu verwacht wan man san e tyari probleem. Want na dati na en na a wooko fu yu. Gi wan fu den taa wet, wi o go ini a kulturu buku fu u. Kon go a den nyanyan sani san den sama fu u lobi nyan. A fosi yu go, kon go na a wet fu a barba anga a piri ede. Kon go dati. Leviticus 21. Wi e taki over u kulturu. Want den bonuman ná o leli u san na a werkelijk kulturu fu u. Den bonuman, a den moni den man e focus. A bonuman o go a yu frow. Daarom yu enke man stop tyai yu frow go a bonuman, a bonuman o gi en bee. Leisi. Teach! A buku fu Leviticus 21 vers 5. Den no musu koti den hede wiwiri meki densrefi abi piri hede. A kulturu buku fu u taki wan manengre á mag pii en ede melemele. Want taa san fa yu á o poi taampu a ini, yu o kisi hoofdhuidkanker. Ma san a kulturu fu den taa folku leli u, ai te wan man piri en ede, dan a man netjes man. We, den oplichter altijd e netjes. A buku fu Most High taki wan man no mag piri en ede. Te na a dei te den taa sama si yu anga wiwiri, den o kai yu fufuuman. Terwijl na a wet fu Most High de na ape. Ma now un wani libi a kulturu fu u, dan un libi enke fa den wetiman e libi. Wi e pii wi ede, e denki taki wi a moi boi. Yu sabi taki a pikin fu a gebore pas pas toch, fa yu takru. Te un pii wi ede, na a sani na ape wi e dyeli. Leisi go moo fara, soldier. Bring it out! Leviticus 21 vers 5. Den no musu koti den hede wiwiri, meki densrefi abi piri hede. Den no musu krabu den huku fu den barba puru. Yu enke manengre yu á mag kaabi yu baiba puu. A no wan bun sani. Ma san a kulturu fu den tra man e leri u? Te yu skeri yu barba, dan yu a netjes man. Den man meki bigi, dan yu e kaabu. Son man, ala mamanten a man e krabu en ede anga en barba, ala mamanten, dei nái pasa. Dan yu o kisi siki. A wet taki a barba. Èn san den sama fu u e du now? Te den si yu anga barba, den o taki ai, a sani morsu, a sani tyobo. Yu eigi kulturu e tyobo gi yu. Ai, fa yu go, mi brada? Ya, leki san a soldier ben leg yu uit net. Luku, a fesi yu e si tu bord. Ya toch? Te yu luku a bord ya, san bigi wan yu si dape? Den ingi brada fu unsrefi pe den ben go ini katibo tu. Leki fa yu taki a vernietiging, ma fu sanede meki a vernietiging kon miti unu? San yu denki? Oké, dan so yu fa dan mi o leg yu uit san ede. So kondre un ben kmopo kon dya, fosi un go ini katibo, so kondre un kmopo kon dyaso? Afrika, toch? Ma dape a wan werelddeel, so kondre fu Afrika. Ya, den man taki Ghana. Ghana ben de wan haven pe den man ben poti unu sma fu den seri un. Dus dan un no kan kmopo fu Ghana. Un kmopo fu wan tra presi. Dan leki fa bigi wan taki un mus leg bigi wan uit, dan wi o leg yu uit volgens a Bijbel. Deuteronomium 1 vers 1. Den sani disi no psa zomaar. Want nanga unu wan den sani disi psa. Den sani disi abi wan reden na en baka. Èn wan oplossing de gi en owktu fu kmopo uit en. Want te nanga tide na a dei un de ini katibo ete. Na slavenschepen dape. Pe den man ben lai den sma fu un leki sardine. Volg, leisi en gi mi. A buku fu Deuteronomium 1 vers 1. Disi de den wortu disi Moses ben taki gi heri Israel. Moses ben taki nanga heri Israel. Dati ben de wan orde san Gado ben gi a man. Gi mi vers 28 vers 1. A buku fu Deuteronomium 28 vers 1. Èn a sa pasa so, dati efu yu no sa arki finifini na da stem fu, efu yu sa arki finifini na da stem fu Masra yu Gado, fu si èn fu du ala hem komanderi disi mi komanderi yu tide, dan Masra yu Gado sa seti yu hei na tapu ala folku fu grontapu. Dus unu den blakaman nanga den ingi, wi na den real Israëliet. Èn Gado taki efu un ben hori den wet, un o de na loktu. Tide na a dei, a blakaman nanga ingi, un de na loktu of un de na gron? Un de na gron. Dati wani taki un no du san Gado taki. Gi mi vers 15. A buku fu Deuteronomium 28 vers 15. Ma a sa pasa so, dati efu yu no arki na da stem fu Masra yu Gado, fu si èn fu du ala hem komanderi nanga hem wet disi mi komanderi yu tide, dan ala den fluku sa kon na yu tapu èn den sa wini yu. Dus now, a taki efu un no du san a wet taki, fluku o kon na un tapu. Èn yu e si taki fluku de tapu a blakaman nanga ingi. Ma fluku a wan bun sani? Fluku a no wan bun sani. Kon go na wan fu den eerste vloek. Gi mi vers 32. Bigi wan. Te yu luku den film fu katibo sani, den ben seri den pikin fu unu. Ya toch? Dan wi o leisi en, wi o bewijs taki a de ini a Bijbel. Leisi. A buku fu Deuteronomium 28 vers 32. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. Èn yu ai sa luku èn kon weri fu suku fu si den da heri dei langa. Omdat un broko a wet, ne den man gi den manpikin fu un nanga den umapikin fu un abra na wan tra folku. Voorbeeld, wi e tan na Latour. Dan den wetiman e kon, den man e teki yu pikin, dan den man tyari en go tan na Flora. Èn efu yu seki, san den wetiman ben e du nanga yu? Te den man teki yu pikin tyari gwe, ne yu wani ligeri, taki yu wani a pikin fu yu, san den man ben e du? Den man e fuck yu op, den man e kiri yu. Gi mi vers 41. A buku fu Deuteronomium 28 vers 41. Yu sa meki manpikin nanga umapikin, ma yu no sa abi prisiri nanga den. Dus wi o meki manpikin nanga umapikin, ma un no abi prisiri nanga den. Dan mi o aksi wan vraag, te yu luku strafu-oso, sortu folku yu e si dape moro furu? Moro furu blakaman, dan wi o bewijs en gi yu. Leisi. Yu sa meki manpikin nanga umapikin, ma yu no sa abi prisiri nanga den, bikasi den sa go na ini katibo. Omdat un o go ini katibo. A strafu-oso na katibo. Omdat vloek de na un tapu, daarom den sma fu un e span strafu-oso so. Mi o aksi bigiman vraag ete. Di den bigisma fu un kon dya, sortu keti den ben weri gi den? Isri keti, gowtu keti of silver keti? Isri toch? Un o bewijs en. Gi mi 48. A buku fu Deuteronomium 28, vers 48. We dan, yu sa dini yu feyanti, disi Masra sa seni agensi yu. Na Gado srefi seni den feyanti kon tegen unu. Di den wetiman kon kisi unu, na Gado seni den. Saide? Un no ben arki Gado, un broko den wet. Net enke fa yu de, yu abi pikin, yu poti orde gi den, den no wani hori a orde, yu o kisi wipi. Èn na dati Mostai du. A man e wipi unu nownow fu un kan drai. Leisi. Na ini angriten. Ini angriten. Yu wani sani fu nyan, pe yu e go? Na den tra folku un abi fu go bai den sani. Winsi wan blakaman abi wan restaurant, pe a man feni a aleisi san a man e bori e seri? Na den tra folku. Leisi. Nanga dreiwatra. Dreiwatra, yu wani soft, yu wani soda water, yu wani watra gewoon srefi, yu abi fu go na den man. Want SWM di un e pai, a no fu den sma fu unu. Na fu den tra folku. Leisi. Na ini soso skin. Soso skin, yu wani krosi. Oiti yu si wan krosi skrifi miti en blakaman? Den sma fu un e teki pangi toch. Ma suma meki a pangi? Zuiver, a den presi dape a e kmopo. Dus a no sma fu un e meki en. Dus a un feyanti un abi fu bai a pangi fu meki wan sani fu en. Leisi. Èn na mankeri fu ala sani. Ala sani. Voorbeeld, yu wani rijbewijs. Suma kon nanga a sani dati? Na den sma fu unu? Si, na den man kon nanga den sani fu den, un abi fu go na den man. Yu wani seni yu pikin go na skoro, yu abi fu go na den man. Dus ala sani san yu wani, yu abi fu go na den man. Leisi. Èn a sa poti wan isri wrokosani lontu yu neki, te leki a ben sa figi yu puru. A man o poti wan isri wrokosani lontu yu neki. Luku ya so. Sma, opo a sani dati. Opo meki den sma si. A isri keti dya, opo meki den sma si. A isri keti dya na san den man poti a den bigisma fu un neki. Èn a skiifi a ini a Bijbel. Ma san na a verschil meki den sma fu un no sabi taki a de ini Bijbel, den sma fu un no e leisi. Dati na a verschil. A wetiman den e kai Willie Lynch, a man taki efu yu wani kibri wan sani anga blakaman, poti en ini wan buku. Blakaman no e leisi. Efu yu wani kibri yu moni taki fufuruman no feni en, poti en ini wan buku. Te a fufuruman kon, noiti a no e go a ini a buku fu yu. Wan blakaman, den no lobi sani fu buku, den no lobi leisi. We are gods, we are kings, we march in faith 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. End. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.